Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Selam aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbim bu mübarek cuma kününde yapacaq dualarımıznı, ibadetlerimizni eñ güzel şekilde qabul maqbul eylesin inşallah. Bugün em vaazımıznıñ, em hutbemizniñ mevzusı İslâmda qadın olacaq. Eñ evelâ bunı aytmaq kerek, Yüce Rabbimiz biz insanlarnı böyle yarattı, bizim fıtratımız, tabiatımız böyle ki, bizim cemiyetimiz er kişilerden ve qadınlardan ibaret. Eki cınıs bar bizde. Ve bu Quran-ı Kerimde, Yüce Rabbimiz bunıñ aqqında Quran-ı Kerimde bir qaç yerde ayta. Meselâ, Hucurat suresiniñ on üçünci ayet-i kerimesinde böyle buyurmaqta, Estaizu billâh, Ya eyyühen-nâs, ey insanlar, dep, sadece musulmanlarğa degil de, bütün insanlarğa muracaat bar mında, ey insanlar, İnnâ halaqnâkum min zekerin ve unsâ, iç şübesiz biz sizni bir er kişiden ve bir qadından yarattıq. Ve cealnâkum şuuban ve qabaile lite'arafu, ve sizni halq-halq, qabile-qabile, toplum-toplum olaraq yarattıq. Yani insanlarnıñ yaşayışı böyledir. Olar bir bütün şekilde degil de, halqlarğa, qabilelerge, qorantalarğa ayırılıp, böyle gruppalarğa ayırılıp yaşaylar. Ve bu Allahnıñ yaratqanıdır, Allahnıñ sünnetidir, sünnetullah, yani Allahnıñ qoyğan qanunıdır böyle. İnna akramakum indallahi etqakum. Ve Allahu Teala dey ki, ayırdı ki, siz bir-biriñizni ögrenesiñiz dep, bilesiñiz, tanışasıñız dep, öyle yarattı Allahu Teala. Ve iç şübesiz ki, böyle halq-halq olsañız da, grup-grup olsañız da, Allah qatında eñ yahşıñız, Allahtan eñ çoq saqınğan kimseñizdir. Allahtan eñ çoq qorqqan, saqınğan, Allahnıñ ğazabına oğramayım dep tırışqan kimselerdir. İnnallaha alimun habir. İç şübesiz, Allah er şeyni bile, er şeyden haberdardır, dep buyura Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde, işte bu bilgenimiz Hucurat suresinde. Ve buna da esasen biz köremiz, er kişiler ve qadınlar bir-birinen farq eteler. Em bedenlerinde farqlılıq bar, farqlılar, em de ruh tarafından da farqlı. Yani er kişiler daa da azmkâr ola, daa da küçlü ola, em beden tarafından, em de ruh tarafından er kişiler iradesinen daa küçlü ola. Yani çoqusı vaqıt bu böyle, ezici çoqusınen. Amma qadınlar bala tapmaq ve balanı östürmek içün lâyıq ve musaittir ve buna köre de qadınlar daa mulâyim, daa yımşaq ola, balalarını baqmaq içün daa sabırlıdır ve saire. Yani farqlılıq bar er kişiler ve qadınlar arasında. Ve buna köre de er kişiler em beden tarafından, em ruh tarafından daa küçlü olğanı içün, Ne yazıq ki, insanlıq tarihında bazı öyle devirler oldı ki, er kişiler qadınlarnı ezgenler, aqlarına kirgenler, qul yerine qoyğanlar. Atta bazı medeniyetlerde böyle tartışa ediler, qadınlar asıl insanmı, insan degilmi, olarda ruh barmı, yoqmı degen halqlar, medeniyetler de olğan. Yani o qadar qadınnı alçaqqa tüşürgen ediler. Ve İslâmdan evel de araplarda nasıl al olğanını biz bilemiz. Elbet, biz aytıp olamaymız ki, İslâmdan evel bütün arap qadınları pek yaramay alda edi, böyle aytmağa da doğru olmaz, çünki o vaqıt qabilecilik bar edi. Ve küçlü qorantalardan olğan, yahşı tahsil alğan qadınlar, olar itibarlı ediler. Meselâ, Hazreti Hatice kibi, atta işleri bar edi, zengin ediler, kervanlar yollay ediler ve saire. Amma eger zengin ve aytuvlı qorantalardan olmasa, alları pek yaman ola bile edi. İslâmdan evel aqları qolundan alına edi, cariye kibi baqa ediler olarğa, aqları yoq edi, yani bazı aqları yoq edi. Ve buna köre de, Hazreti Ümer aytqanı dayın, er vaqıt ağlap tura edi bunı hatırlağanda, öz qız balalarını masqara olmayım dep kelecekte tiri-tiri qumlarğa köme ediler. Meselâ, böyle allar olıp keçken edi İslâmdan evel. Ve bizim dinimiz, İslâm dini Allahnıñ merhametidir. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem alemlerge rahmet olaraq keldi, dep buyurıla Quran-ı Kerimde. Ve dinimizniñ. Böyle rahmet tarafı, Allahnıñ musulmanlarğa merhamet etkeniniñ tarafı odır ki, eger evel qadın aqsız olğan ise, dinimiz qadınlarğa aqlarını qaytarıp bergen ve aqlarını tanığan. Qadın aqları yerine ketirildi bizim dinimizniñ kelmesinen. Ve bunı, bunıñ çoq misalleri bar. Quran-ı Kerimde, Peyğamberimizniñ hadislerinde. Men sadece bir hadisni mında hatırlap keçecem inşallah. Epiñiz bilesiñiz, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Veda hacına ketkende, soñki kere acılıqqa barğanda ve Arafatta, işte, Muzdelifede bir qaç kere vaaz etken edi. O meşhur vaazlarına Veda hutbesi dep aytıla. Yani Peyğamberimiz toplanğan 100 biñden artqaç musulmanğa seslenip, bazı sözler aytqan edi. Ve şu sözler arasında qadınlar aqqında da müim şeyler aytqan edi Peyğamberimiz Muhammad Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Meselâ, böyle sözlerni aytqan edi, Ey, insanlar! Qadınlarnıñ aqlarına riayet etmeñizni ve bu hususta Allahtan saqınmañıznı tevsiye etem, vasiyet etem, dey Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Qadınlarnıñ aqlarına baqıñız, qorçalañız, riayet etiñiz, dep buyurdı. Siz qadınlarnı Allahnıñ emaneti olaraq aldıñız, dedi. Olarnı Allah adına söz berip, elâl ettiñiz, yani nikâh qıyıp özüñizge aldıñız. Siziñ qadınlar üstüñizde aqqıñız, olarnıñ da siziñ üstüñizde aqları bar, dedi. Nasıl ki, bizim aqqımız bar, ömür arqadaşımızdan, qadınlardan bir şey talap etmege, aqqımız olğan şeylerni, olarnıñ da aqqı bar bizden bazı şeylerni talap etmege, çünki olarnıñ da aqqı bar ve o aqları Quran-ı Kerimde ve Peyğamberimizniñ sözlerinde kösterilgen. Mına bu Peyğamberimizniñ aytqan sözleri, bu inqilâbiy sözler. O, arap cemiyetini ve daa soñra musulman olğan bütün halqlarnı büs-bütün deñiştirgen sözlerdir. Yani adaletni ketirgen sözlerdir. Ve buna baqmadan, elbet, işte, beden ve ruh tarafından qadınlar ve er kişiler farqlı olsalar da, amma insan olaraq ve Allahnıñ qulu olaraq qadınlar ve er kişiler teñdir, bir yerdeler. Yani Er kişi qadından üstün ola bile taqvasınen, Allahqa imanınen, ve qadın da er kişiden üstün ola bile. Ve insan olaraq da episiniñ aqları birdir, teñdir. Meselâ, ibadet meselesinde em er kişiler, em qadınlar namaz qılmaq kerekler, zekât bermek kerekler zengin olsalar, Ramazanda oraza tutmaq kerekler, ömürde bir kere hacılıqqa barmaq kerekler ve saire ibadetler em er kişilerge, em qadınlarğa emir etildi. Ve meselâ, yamanlıqlar ve günahlar da yasaq etilgi. Yani em er kişiler, em qadınlar zina yapmamaq kerekler. Dinimiz yañlış körgen munasebetlerde olmamaq kerekler. Qumar, içki kibi yaramay areketlerden uzaq olmaq kerekler. Em er kişiler, em qadınlarğa da bu emir etildi, bundan uzaq olmağa yasaq etildi yani. Ve farq közetilmeden em er kişiler, em qadın kişiler, qadınlar da, er kişiler de çalışmağa aqları bar. Qazanmağa aqları bar. Çalışqanları ya qazanğanları ya da miras olaraq alğanları mallarnıñ masraf etmege aqqı bar. Qadınlar da bir şey barıp satın alması mümkün, qolunda olğan bir şeyni satması mümkün, vasiyet etmesi mümkün, hayriye etmesi mümkün, yani sadaqa bermesi, yardım etmek mümkün başqa insanlarğa. Temsil etmek ve etilmek mümkün. Er kişiler de, qadınlar da şaat ola bile, meselâ. Ve saire aqlar bar ve bu dinimiz tarafından qadınlarğa tanılğan bir insan ve Allahnıñ qulu olaraq teñler. Ve diger taraftan da, eger sadece bu dünyanı almasaq, biz bilemiz, bu dünya imtihan dünyasıdır. Er kişiler de, qadınlar da Allahnıñ qulu ve birer insan olaraq bu dünyada imtihan köreler, sınalalar ve yahşı şeyler yapsalar, em er kişiler, em qadınlar Allahnıñ razılığına yeterler ve cennetke baracaqlar. Yamanlıqlar yapsalar, ceennemge er ekisi de baracaq. Yani teñler bu taraftan, birler, em qadınlar, em er kişiler. Amma, elbette, Biraz farqlı olğanları içün qadınlar ve erkekler beden ve ruh tarafından qadınlar daa sabırlı ve böyle duyğu çekken varlıqlar olğanı içün, er kişiler daa küçlü olğanı içün qadınlarğa bazı qolaylıqlar ketirildi, ketirdi bizim dinimiz. Yani qadınlar er kişilerge baqqanda daa zayıf olğanı içün bizim dinimizge köre qadınlarğa bazı qolaylıqlar ketirildi. Yani bazı şeyler er kişiler yapmaq kerek olğan şeyler qadınlar yapmay bile ya da yapmaylar. İşte, qadınlarnı daa zayıf olğanları içün qorçalamaq içün daa ziyade mesüliyet, daa ziyade vazife er kişilerniñ boynuna qoyula. Ve buna köre de er kişiler qorantada reis olalar. Çünki er kişiler qorantalarını baqmaq kerek, para qazanmaq kerek, qadınlarğa ise böyle vazife berilmegen, sadece istese ve aqayı razılıq berse o vaqıt çalışması mümkündir ve saire. Bu açıqtan aydın, açıq-açıq Quran-ı Kerimde buyurıla. Nisa suresiniñ 34-nci ayeti kerimesinde Yüce Rabbimiz Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Er-ricalu kavvamun alen-nisa. Er kişiler qadınlarnıñ üstündedir. Yani qadınlarnıñ idarecisi ve qoruyıcısıdır. Er kişiler qadınlarnıñ idarecisi ve qoruyıcısıdır, olarnıñ üstünde tura qorantada. Bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd. Çünki Allahu Teala bazılarını bazılarğa daa üstün etti. Yani mında qast etile ki, er kişiler daa küçlüdir qadınlarğa köre ve oña köre de olarğa daa çoq vazife berile. Ve devamında buyurıla. Ve bima anfaqu min amvalihim, ve çünki er kişiler öz mallarından qorantalarını baqmaq içün masraf eteler. Er kişiler baqmaqnen vazifeli olğanı içün, er kişiler qadınlar üstünde reisler, qoranta reisi sayılalar. Ve devamında buyurıla, Fes-salihatu, salih qadınlar ise, yani Allahnıñ emirlerine uyğan qadınlar ise, qanitatun, itaatkâr qadınlardır. Aqaylarınıñ sözüni diñlegen qadınlardır. Olar dindar qadınlar dep buyurıla Quran-ı Kerimde. Hafizatun lil-gayb, belli olmağan, ğayıp olğan şeylerni qorçalağan qadınlar, dindar qadınlardır dep buyurıla. Mında belli olmağan ya da ğayıpnı qorçalağan, mında müfessirlerimiz ayta ki, namuslarını ve aqaylarınıñ mallarını qorçalağan. Yani qadınlar öz ırz-namuslarını qorçalasalar ve aqayınıñ malını, mülküni evge ketirgenini yahşı idare etseler, qorçalasalar, olar dindar qadınlar sıfatına malik olalar. Ve devamında Allahu Teala buyura, Bima hafazallah, bima hafizallah, çünki Allahu Teala olarnı qorçalay. Allahu Teala qadınlarnı qorçalağanı içün olar işte ırz-namuslarını ve aqayınıñ mallarını qorçalamaqtalar ve böylece dindan, dindar qadınlar olalar. Sayğılı cemaat-ı müslimin, qadınlar bilgenimiz kibi ömürimizde üç sıfatta peyda olalar. Eger daa yaş, böyle yaştan büyükke eger alacaq olsaq, qız balalar, qız balalarımız ola, daa soñra ömür arqadaşlarımız ola ve analarımız. Ya da qarşılaşqanımız taraftan alsaq, birinci bizim analarımız ola, daa soñra er kişi öskenden soñ evlene, ömür arqadaşı, apayları ola, daa soñra da balaları doğa, şu cümleden qız balaları ola. Ve er bir sıfatta qadın, qızlar nasıl sıfatta olsa olsun, Dinimiz olarğa güzel baqmaq emiri ve olarğa yardım etmek, olarnı qorçalamaqnı emir ete. Ve bu emir olmaqnen beraber büyükten-büyük savaptır em de. Şu cümleden, qız balalar meselesine kelgende, meselâ, kimde qız balaları olsa, bunıñ aqqında güzel-güzel Peyğamberimizniñ hadisleri bar. Tirmizide keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle ayta, Er kimniñ bir qız balası olsa ve o qızını hor körmese, qızını hor körmese ve oğlan balanı oña üstün tutmasa, yani oğlan balanı sevgeni kibi qız balanı da sevse, Alla o kimseni cennetke qoyar, dey Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Çünki eski vaqıtlarda bilesiñiz, öyle vaqıtlar olğan edi, oğlan balalarnı daa üstün köre ediler. Oğlan bala doğsa sevine ediler, qız bala doğsa böyle kederlene ediler. Amma ekisine de sevinmek kerek, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve selem. Ve atta kimniñ qız balası olsa ve onı hor körmeyip, böyle güzel munasebetnen davransa oña, elbette Allahu Teala ve güzel terbiye berse oña, Allahu Teala onı cennetke qazandırır, cennetke nasip eyler inşallah. Bunıñ içün güzel terbiye bermek kerek dep aytamız biz. Oğlan balağa da güzel terbiye bermek kerek. Yani iç bir baba balasına güzel terbiyeden daa yahşı bir miras qaldıramaz, daa yahşı bir ediye, bahşış beralmaz, dey Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve qız balalar içün bu daa da müimdir. Çünki oğlan balanı yetiştirseñ, o öz qorantasına, işte, balalarına da tesir eterdir, elbet. Amma eger biz bir qız balanı yetiştirsek, qorantanı, balalarnı baqacaq odır, ahlâqnı aşıracaq odır ve oña köre de qız balalarnıñ terbiyesi daa da müimdir. Daa da müimdir. Ve bunı Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem öz hadislerinde bizge añlata. Dey ki, meselâ, Bir mümin, inanğan bir kimse, eki qızını güzel bir şekilde terbiye etip, ihtiyaclarını qarşılasa, men ve o kimse cennette yan-yanğa olacaqmız, dey Peyğamberimiz. Peyğamberimizniñ yanında olmağa istesek, eki qızımız, başqa hadislerde keçe, üç qızı kimde olsa ve güzel terbiye etse, Peyğamberimizniñ yanında olacaq cennette inşallah. Yeter ki, qızlarımıznı güzel terbiye eteyik. Güzel terbiye etmek de dinimizni ögretmek demektir. Haram ve elâl ne olğanını ögretmektir. Dinimizni kütmek, yaşamaq ve yamanlıqlardan uzaq turmaq demektir. İşte bularnı ögretmege tırışmaq kerekmiz elbet. Bizim balalarımıznıñ nasıl aqları bar? Meselâ, qızlarnıñ bizge nisbeten nasıl aqları bar? Ne bermek kerekmiz biz olarğa? Eñ evelâ, sevgi bermek kerekmiz. Balalarımıznı sevmek kerekmiz, çünki bu bizim fıtratımız, insannıñ fıtratı. Er bir insannıñ yüreginde balasına nisbeten merhameti olmaq kerek. Ve Peyğamberimiz, bilemiz, ne qadar balalarını seve edi. Biz de öz balalarımıznı, elbette, sevmek kerekmiz. Ayatımızda nasıl travmalar olsun olmasın, balalarımızdan acığını çıqarmamaq kerekmiz. Balalarnı er daim, öz balalarımıznı, başqa balalarnı sevmege kerekmiz. Diger taraftan, olarnıñ aqqı ve bizim vazifemiz, baba olaraq, balalarnıñ nafaqasını teminlemek, yani olarnı baqmaq, urbalarını satıp almaq, mektepte oquğanda olarğa yardımcı olmaq, kerek olğan şeylerni, malzemelerni, kitaplarnı, defterlerni almaq, işte aşayışını, yaşayışını teminlemek, bu babanıñ vazifesi ve qıznıñ, qız balanıñ aqqıdır. Güzel terbiye bermek kerek, dep ayttıq. Bundan ğayrı, tahsil bermek kerekmiz, oqutmaq kerekmiz ki, qolunda bir zenaatı olsun ve kelecekte ne olur, ne olmaz öz evinde tasarruf etip olsun, yani aqayınıñ malını eñ güzel şekilde qullansın, em de, belki de, çalışıp rızıq qazana bilsin derecege ketirmek kerekmiz balalarımıznı. Ve balalarğa, qız balalarğa şu cümleden, güzel ad bermek kerekmiz ve evlendirmek kerekmiz. Bu, ana-babanıñ vazifesi balalarına, şu cümleden qız balalarına nisbeten. Ve elbette, bunı da aytmaq kerek, endi qız bala olğandan soñ ekinci olaraq böyle analarımız bar. Analarımıznıñ da bazı bir aqları bar. Bazı bir vazifemiz bar analarımızğa nisbeten. Quran-ı Kerimde biz bilemiz ana-baba aqqında ne aytıla. Meselâ, İsra suresiniñ 23-nci ayet-i kerimesinde böyle aytılıp başlana, Estaizu billâh, Ve qadâ rabbuke ellâ ta'budu illâ iyyâh, Ve seniñ Rabbiñ ancaq Oña ibadet etmekni emir etti, dep buyura. Ve daa soñra buyurıla, Ve bil valideyni ihsâna, Ve ana-babaña güzellik yapmaqnı emir etti. Yani, Allahqa qulluq etmek, Allahqa inanıp qulluq etmek, ondan soñra ana-babağa yahşılıq yapmaq, yahşı davranmaq, dep buyurıla Quran-ı Kerimde. Ve devamında, bu ayet-i kerimeniñ devamında buyurıla ki, ana-babağa uf bile aytmağa olmay. Nedir ki, olarğa qarşı çıqmaq, uf bile aytmağa olmay bu ayet-i kerimege köre. Biz bilemiz ki, İbn Macede keçken hadis-i şerifte Peyğamberimiz buyura, ondan soraylar Peyğamberimizden, Bu dünyada eñ çoq kimge yahşılıq yapmaq keregim, yahşılıq yapılmaq içün eñ lâyıq insan kimdir menim içün, dep soray birisi ve Peyğamberimiz üç kere oña aytı, Anañ, dey. Anañ, anañ, dey, üç kere anañ dep ayta. Daa soñra kim degenden soñra da üçünci keresinden soñ dörtünci keresi babañ, dep ayttı Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Demek ki, anağa ve babağa, demek, yahşı davranmaq kerek. Yahşı davranmalıdır, elbet. Ve ana-babanıñ, em analarnıñ degeri aqqında Peyğamberimizniñ meşhur hadisi bar, El-cennetu tahte aqdamil ummahat, yani cennet analarnıñ ayaqları tübünde, dey Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ve kim cennetke barmağa istese, işte analarnıñ göñlüni almaq kerek olğanını, analarğa sayğı-ürmet kösterilmek kerek olğanını bilmek kerek. Analarnıñ qısqaca bizge qarşı, bizge nisbeten aqları ve bizim vazifemiz nedir? Biz ana-babamıznı sevmek kerekmiz. Sevmeknen beraber olarğa sayğı duymaq kerekmiz. Olarğa sayğı duymalı ve elbette bunı da qayd etmeli ki, ana-baba da buna lâyıq olmaq kerek. Eger ana-baba kün boyu günah yapsalar, yaramay şeyler yapsalar, sayğı, ürmet beklemek de qıyıncaraq olacaq. Ona köre de, dinimizge köre yaşamaq kerek ki, ürmet etilsin ve bu er keske, er kes içün böyledir. Biz özümiz dinimizge köre yaşasaq, ürmet o vaqıt bizge kelir, qazanılır, insanlar tarafından ürmet etilir. Ve bundan da ğayrı em anağa, em babağa bizim vazifemiz ve olarnıñ aqqı itaattır. Yani olarğa boysunmaq. Ana-baba, Quran-ı Kerimde buyurılğanı üzre, bizge ne aytsalar, biz onı yapmaq kerekmiz. Ancaq dinge ters kelgen bir şey aytsalar, onı biz yapıp olamacaqmız, çünki dinge ters kele. Amma dinge ters kelmegen er şeyni yapmaq kerekmiz, çünki bu Allahnıñ emiridir. Peyğamberimizniñ emridir ve dinimizniñ temel esasıdır. Eger bizge böyle hoş kelmegen bir şey olsa, aysa añlatmaq kerekmiz, anamızğa, babamızğa aytmaq kerekmiz ki, bunıñ içün maña kelişmey, keliñiz böyle yapmayıq, başqa yapayıq, böyle yapayıq ve saire. Amma ana-babanıñ sözü diñlenmek kerek, farq etmez, ne vaqıt, ne qadar yaşta olsa olsun. 90 yaşta olsun, siz 70 yaşında olacaqsıñız, ananıñ ve babanıñ sözüni diñlemek kerek. Bu dinimizniñ esas printsiplerden birisidir. Zarar kelecek olsa, dinimizge ters kelecek olsa, o vaqıt mesele başqa aytqanımız kibi. Ve nafaqa, yani biz ana-babamızğa baqmaq kerekmiz. Ebet, olar özleri çalışsalar, özleri öz rızığını qazansalar, o başqa, amma eger qartaysalar, biz olarğa baqmaq kerekmiz ki, nasıl olar bizni baqqanlar. Ve Peyğamberimiz atta ayta, men şaşam öyle insanlarğa, ana, anası ya da babası ya da er ekisi qartayıp keldi ve olarğa baqıp cennetni qazanmay insan, dey. Yani ana-babasına baqıp cennet qazanılır ve anasınıñ, ananıñ, babanıñ duası alınır ve ona köre de, elbette, anamızğa, babamızğa baqmaq kerekmiz. Olarğa lâqayt qalmaq, olarğa baqmamaq, sayğısızlıq etmek, sögmek ya da başqa yaramay fena şeyler yapmaq, bu büyük günahtır dinimizge köre. Ve, sayğılı cemaat-ı müslimin, bir qaç daqqa qaldı, endi ne qadar yetişsek aytarmız. Üçünci şekil, qadınnıñ ögümizde çıqqanı üçünci böyle bir şekil, bu ömür arqadaşımız, apayımızdır. Em apaylarnıñ em vazifeleri bar, em aqları bardır, elbet. Bizim er bir qadınnıñ aqayına nisbeten vazifeleri qısqaca böyledir, aqayına itaat etmek kerek, boysunmaq kerek, çünki qorantada reis aqaydır, Quran-ı Kerimde oquğanımız ayet-i kerimede olğanı bildirilgeni kibi. Aqayı evge ketirgen malda tasarruf etmek kerek, yani güzel qullanmaq kerek, aqayı ketirgen aşaytnı, paralarnı ve saireni qorantağa eñ güzel şekilde masraf etmek kerek. Evde Böyle raat bir ava olmaq kerek. Yani bir aqay çalışıp evge kelgende nervalamamaq kerek. Evge kelgende böyle güzel bir duyğu olmaq kerek onda, mına yuvama keldim dep. Ve bunıñ içün apaynıñ rolü pek büyüktir elbet. Evde barışıqlıq, tınçlıq ve böyle raatlıqnıñ olması içün apay tırışmaq kerek, bu onıñ vazifesidir elbet. Ve qanaat etmek kerek. Yani rızıq Allahtan kelgen bir şeydir. Biz ğayret etkenden soñ, tırışqandan soñ, aqay kişi tırışqandan soñ ne qadar qazansa, azmı, çoqmı, qadınlar buna qanaat etmek kerek, razı olmaq kerek. İşte, eger böyle olsa, bu ağır bir şeydir, amma ağır olsa da, sabır etilse, bunıñ savabı pek büyüktir, bu hadislerde, elbette, buyurıla. İşte endi ezan oqulmaqta, oña köre de vaazımıznı bitiremiz. Yüce Rabbimiz er birimizge qadınlarnıñ aqqını bermege, öz vazifelerimizni yerine ketirmege nasip eylesin. Amin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.